Ha, nyoe kon ka neutuho uroe nyoe kan? Pakon lôn hadir uroe nyoe? Nyang pat pakon abu-abu hadir? Ha, karena lubuk hati yang dalam menginginkan Aceh Barat ke depan bahwa dipimpin oleh dua droe ureuëng nyoe dengan singkatan jih Tarsa, Tarmizi Said. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawatullah wa salamuhu ala hadzan nabiyil karim, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Syukur alhamdulillah, bak malam nyoe geutanyoe banmandum ka bisa hadir bak teumpat nyang sangat mulia nyoe, tentu saja dalam rangka silaturahmi masyarakat Arung Alam Balek deungon calon bupati dan calon wakil bupati Kabupaten Aceh Barat beserta dengan rombongan dari Meulaboh. Talakée doa bak Allah, semoga silaturahmi nyoe akan ada, akan bermanfaat bagi kita bersama. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada seluruh para keluarga dan sahabat Rasulullah banmandum. Nyang ulôn tuan hormati tokoh senior dan sesepuh Kabupaten Aceh Barat, yaitu Bapak Haji Tito, yang geutanyoe cintai dan yang geutanyoe sayangi, calon bupati dan calon wakil bupati Aceh Barat dengan singkatan jih Tarsa, beserta rombongan, karena mungkin lôn hana lôn sebutkan satu persatu, yang alhamdulillah ka hadir bersama geutanyoe. Walaupun cuaca agak sedikit kurang bersahabat, meunyoe meunoe agak ujeuen bacut. Ma meunoe ujeuen, jinoe keu ka hana lé ujeuen. Nyan salah saboh tanda ujeuen nyoe ujeuen rahmat. Keucuali ujeuen barô sampai ka ié-ié, ya. Tapi nyoe teungoh ujeuen di saat calon bupati Pak Tarmizi geusampaikan hal-hal yang ingin geusampaikan, alhamdulillah ujeuen pirang. Nyoe satu tanda yang sangat menyejukkan bagi kita banmandum. Bapak hadirin, Ibu hadirat, penghormatan lôn tuan yang terakhir kepada seluruh ureuëng syik-ureuëng syik, mak-mak, syedara-syedara yang ka bak malam nyoe hadir, walaupun dalam keadaan ujeuen. Ilôn nyang pertama secara pribadi lôn lakée meu'ah, teulat bacut troh. Lam ujeuen cit. Ma lantaran ka kuteupeue ujeuen, kumé payong. Nyoe lé ho ka payong lôn meunan. Keuneuk óh meuwoe-woe nyang pertama, bék hana meuho payong. Nyang keudua, bék teuraba payong gob. Nyoe nyang masalah. Sebab bak tahadirkan ureuëng nyoe kon mudah. Tapi alhamdulillah, malam nyoe, walaupun ujeuen, alhamdulillah sudah hadir. Apalagi meunoe Pak Tarmizi ka lheueh geupeugah, nyoe tanyoe nyang hadir nyoe perwakilan, ka nyoe. Sang meunyoe duek noe waki ramé likot nyoe. Aceh Barat duek droe DPR mandum. 25 droe. Warga Aceh Barat 200 leubeh. Nyoe kan kon 25 droe. Alhamdulillah. Nyoe bujeuet keu waki boh. Oh, kamoe inong, waki sama-sama ureueng inong. Apalagi ketua DPR jinoe pih inong. Pakai lumpat keunan. Nyoe cit lumpat-lumpat. Ka, alhamdulillah. Jadi, malam nyoe sebagai perwakilan, nyoe meunyoe duek noe wakil, talakée doa akan ada hasil yang menggembirakan. Saboh teuk lôn ulang that lôn peugah meunoe. Walaupun ujeuen, walaupun teulat, lôn lam até teutap lôn jak. Nyoe meu'ah, boh. Ilôn lôn jak keunoe kon lôn jak peudeuh bak bangsa. Nyoe peugah deungon mangat jeulaih. Ilôn ka jak, nyoe keu reuncana peudeuh. Nyang peureulée peudeuh bak masyarakat. Nyoe peue ka ilôn, nyoe kupulok udah nyoe. Nyang peureulée peudeuh, bék nyak keuh peue hana ikhlas lé. Ikhlas, ma meunurot nyoe ikhlas. Sebab na hai nyang peureulée tapeudeuh. Meunyoe bak calon bupati, calon wakil bupati, cit hana payah peudeuh lé. Nyoe nyang jeuet lôn peugah. Watée peutijuek uroe deklarasi uroe nyan, bah lôn peugah, bék peugah bak Tarmizi. Phon peutijuek lé Abu Haji Mustafa Habli. Óh lheueh nyan Pak Haji Tito. Óh lheueh nyan Abah Mawardi. Ilôn lé numboi padub keunong, lé numboi peuet, lé numboi nam. Ingat até, hana peue numboi, pokok meuteumé peutijuek. Nyang keuneulheueh that, keubeutulan Abu geutanyoe nyang mulia Abu Mahmudin hana bisa hadir karena gobnyan kureueng sihat, sebab beuklam bang woe ban Aceh nyoe. Maka hadir wali, meulintée droe lé Abu. Tapi padub uroe lheueh nyan, kalon-kalon lam video, calon bupati dan wakil bupati ka geuundang bak rumoh Abu Serambi Aceh. Nyang keu jeuet lôn jak malam nyoe. Nyan ngon ulée ka ilôn. Hai kon meunoe, meunoe teuk. Sebab biasa. Itanyoe kon ka padub goe sapo, duek umu lôn na kuikot pemilu tujoh goe ka. Kuteuk ngon tuha lom bak lôn. Sebab biasa itanyoe, nyoe mungken ureueng nyoe geuteupeue cit rahsia. Watée singoh beungoh acara, malam nyoe itanyoe ka lagée malam dayah eu buleuen, mandum telepon, "Teungku, na deuh buleuen." Nyang nyoe uroe raya that ramé ureueng telepon na deuh buleuen. Meunyoe tueng puasa, niet awak telepon tayong na. Hai, nyoe keuh nyoe masyarakat. Masyarakat, nyoe keuh nyoe masyarakat, ya. Jadi, malam uroe H nyan peungalaman nyang ka lheueh. Siat itamong, ladum geu-SMS, ladum hana itanyong, "Teungku, ho lé itanyoe?" Nyoe masyarakat ureueng lam balek hana peue telepon lé, boh. Nyoe keuh nyoe lôn peugah, hadir malam nyoe, nyoe keuh nyoe jawaban jih meunyoe droen telepon. Tan hana peue panyang lé, ya. Ka, nyan keuh nyan tujuan. Karena meunoe, itanyoe secara politik hai that hana muphom. Tapi geutanyoe sebagai ureueng Islam, juga kamoe sebagai nyang ka ikheun-kheun teungku lé gob. Ha, nyang ka ikheun-kheun teungku lé masyarakat, kamoe pun ka lheueh menganalisa supaya untuk jeuet tapeugöt nanggroe keu depan, memang geutanyoe harus bersama-sama. Harus bersama-sama dari semula hingga sampai akhir, geutanyoe harus seirama, seiring sejalan. Apalagi antara ulama dan umara, sinfani minan nas. Nyoe ka iteubiet. Iza saluha saluhan nas, wa iza fasada fasadan nas. Dua golongan dari manusia, bila keduanya ini sinkron. Peue makna sinkron? Nyan bèk nyang lewat lôn. Ha. Apabila keduanya ini seirama, ada sinkron, sependapat, niscaya baiklah manusia. Wa idza fasada, dan apabila dua ini tidak sinkron, maka akan terjadi kerusakan di antara segala manusia. Nyoe penting, nyoe hadis Rasulullah. Talakée doa ke depan untuk masa dikeue, ulama dan umara di Aceh Barat bersatu seirama dari semula hingga sampai akhir. Nyoe kon kani tuha uroe nyoe kan? Pakon lôn hadir uroe nyoe, nyang pat pakon abu-abu hadir. Karena lubuk hati yang dalam menginginkan Aceh Barat ke depan bahwa dipimpin oleh dua droe ureuëng nyoe dengan singkatan jih Tarsa, Tarmizi Said. Maka bék ragu-ragu ureuëng nyoe, walaupun golom secara detail hana geuturi, nyoe na saboh kaedah basa Arab. Nyoe keumoe rekam, rekam di sinoe, bék ulôn rekam. Ka ladum ah nyang teumeu rekam. Ka lheueh pudeb, ju kheun ju. Ilôn bahasa Inggréh han jeuet. Keu nyoe lam basa Arab nyoe lôn titip mangat neututoe Bang Tarmizi. La tas'il anil mar'i wabsir qarinahu. Jangan engkau tanya keadaan seseorang manusia, tapi lihatlah siapa temannya. Lagak that mana? Masa teman gobnyan, meunyoe di pihak kamoe, nyang keuh nyang duek-duek ikeue blah nyoe. Hana nyang ék ateueh podium. Hana nyang peutuju uroe deklarasi uroe nyan, nyang keuh nyang ngon gobnyan. Lôn ulang sigoe teuk, "La tas'il anil mar'i wabsir qarinahu." Jangan engkau tanya dari seseorang manusia, tapi lihatlah siapa temannya. Ureuëng takalon soe ngon, oh, ngon nyan ngon lah. Ka teuba tu? Oh, ngon nyoe goe ngon. Ka beureh. Nyan dia. Nyoe ka bata teungoh, oh. Ngon peunutoh keu bak teungoh nyoe. Ka meuho? Ya, walaupun teungoh ka duho. Mana peupeugah trang lé. Lôn tuan rasa, noe keuh mantong. Sigoe teuk lôn lakée meu'ah kepada Pak Haji dan kepada Bapak Calon Bupati dan Wakil Bupati dan kepada seluruh masyarakat. Kadang dalam penyampaian lôn nyoe na salah, na silap. Saya juga manusia biasa yang punya keterbatasan-keterbatasan dan jinoe laju lôn lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.